Tatko moj, Oče, te sakam, Tatko, ti blagodaram za se, za mirot što mi go davaš, što me nauči da go otvoram srce to, da se naseliš vo mene, preko tvojot jedinoroden sin, vo duhot, da živejete vo mene, da bidam sin Božji, kogo vodi duhot Božji. Te sakam, Gospode Isuse Hriste. Nauči me da im prostam na site, nikogo da ne osudam. Nauči me da gi ljubam site kako što ti ne vozljubi, do kraj ne vozljubi, ja dade dušata svoja za brakjata. Nauči me da ne osuduvam. Nauči me da se pretopam vo ljubavta, da se pokajam za sekoj gref i da ne grešam poveke, da se rodam vo duh i vistina, da se ostavam stari od čovek, stari od način, stari od grevoven čovek na krstot Isusov. Krvta Isusova je vrz mene. Ja primam silata na ljubovta tvoja. Ti blagodaram što me krepiš, što mi davaš mir, sila, trpenje. Ti blagodaram što me ožive vo duhoti vo ljubovta, što me držiš zdrav i ispraven, so seto oružje Božjo, da izrekuvam život na sekade kada što se dvižam, da bidam edno so tebe, edno so Isusa, da bidam eden duh so tebe, da bidam една љубов со тебе, Господе Исусе Христе, за секогаш Исус. Амин.